Уызӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыстам. Ӕртӕ азы размӕ Сергей Меняйло сси Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг. Цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыд республикӕйы уыцы ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысӕнтты тыххӕй бӕстон ӕрмӕг нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон инфраструктурӕйӕн ацы аз радих кӕндзысты 6 миллиард сомы. Хицауады ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы гӕнӕнтыл. Ахӕм проекттӕ арӕхдӕр куы цӕуой Ирыстоны, уӕд уыдзӕни тынг хорз. Иннӕ скъолатӕ дӕр куы райсиккой уыцы хъуыды ӕмӕ куы райдаиккой арӕхдӕр ахӕм проекттӕ кӕнын. Фӕсивӕды рӕзтӕн горӕтгӕрон районы музыкалон скъола йӕ куыст райдыдта сӕрмагонд проект. Йӕ фӕлгӕты сывӕллӕттӕн цавӕр ног гӕнӕнтӕ фӕзынд, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. 2009 фыццӕгӕм азы фарӕстӕм апрелы бӕстӕйы президент Владимир Путин Сергей Меняйлойы снысан кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй. Уыцы аз ӕнудӕсӕм сентябры парламент республикӕйы разамонӕгӕй равзӕрста Сергей Меняйлойы. Йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыдысты фӕндзай авд депутаты. Уӕдӕй абонмӕ регионы цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уый тыххӕй радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Иронау ӕмбарын, иронау кӕсын, фыссын ӕмӕ дзурын. Без переводчика и без словаря. Ацы хъуыдиадӕй Сергей Меняйло бамбарын кодта, йӕ райгуырӕн зӕххыл кӕй ис, ирон ӕгъдау ӕмӕ фарн ын ӕцӕгӕлон кӕй не сты, уый. Регионы разамонӕг фыццаг бонтӕй йӕ размӕ сӕвӕрдта стыр хӕстӕ республикӕйы алы къабазы ӕнтыстджын райрӕзты фӕдыл. Бӕстон архайд домдта йӕ дӕлбар кусджытӕй дӕр. Йӕ фарсмӕ чи ис, уыдонӕй хъуамӕ алчидӕр дысфӕлдӕхтӕй куса, кӕннод сын къорды бынат нӕй. Сорвете программу, уволю. Куыстмӕ ахӕм хуызы бацӕуын уайтагъд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ радта, ууыл дзурӕг сты хатдзӕгтӕ. Фӕстаг дыууӕ азмӕ Цӕгат Ирыстоны рацарӕзтой дондӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн хуызӕгты 560 километры. Уый абарӕн ис Мӕздӕгӕй Уӕллаг Ларсмӕ ссӕуын, уырдыгӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ афтӕ дыууӕ хатты. Доны фарста республикӕйӕн алкӕддӕр риссаг уыд. Хицӕн районты цӕрджытӕ хъаст кодтой дӕсгай азты. Большое им спасибо, потому что давно не было здесь, никто не обращал внимания. Ну, сейчас огороды ждут, все поливка, и не хватает воды, ну раз даже скупаться нельзя. И я рада, что вот это будет. Наконец-то без перебоев будет все идти, вода и все. Ацы аз куыст дарддӕр цӕуы. Фыййагдон аразынц дыууӕ донцъирӕны, ивынц дзы хызӕгтӕ. Республикӕ дӕсӕм ӕрдӕг миллиард сомӕн 14 объекты рацарӕзты фӕдыл федералон центрмӕ ныридӕгӕн курдиӕттӕ арвыста. Цӕгат Ирыстон, Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕртӕ регионӕй иуы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ӕмӕ энергетикӕйы куыстуӕтты экономикон райрӕзты программӕ кӕм ӕххӕст кӕнынц. Регионы снысан кодтой иунӕг оператор, донӕй ӕфсадӕн куыстуӕтты исбон баиу кодтой, экономикон ӕгъдауӕй раст тариф снысан кодтой. Регионмӕ инвестицитӕ раздахын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕджы цур фӕзынд инвестицион совет. Республикӕ стратегион хъӕппӕристы агентады рейтингы схызт ӕртындӕсӕм бынатмӕ. Ӕнтыстджынӕй архайынц экономикӕ ӕмӕ раззагдӕр проектты райрӕзтыл. Дыууӕ азмӕ регионы бавӕрдтой 34 миллиард сомӕн инвестицитӕ. Ӕмткӕй раззагдӕр проекты кӕронбӕттӕн нымӕц та у 65 миллиарды. Рӕзы туризмы инфраструктурӕ дӕр. Ӕнӕрлӕугӕйӕ кусы, йӕ бӕлццӕтты нымӕц фылдӕр кӕны аэропорт Дзӕуджыхъӕуӕн. Фӕзынд дзы ног нырыккон терминал. Дарддӕр аразынц Мамысоны курорт. Ӕрвылазон тематикон хиирхӕфсӕн парк Алания парк цӕттӕ кӕнынц Хохы Дыгур ӕмӕ Солнечный пояс Аланийы кластертӕ. Цырдӕй кусынц Дзӕуджыхъӕуы мастер-пъланыл. Должны работать две канатные дороги, горнолыжные трассы, должна быть гостиница на 500 мест, ресторан. сервисный центр. Регион гом у инвестортӕн. Уыимӕ Цӕгат Ирыстон ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Рӕзы промышленность, къабазы архайы 14 мин адӕймаджы. 2002 дыккӕгӕм азы байгом кодтой куыстады райрӕзты фонд. Куыстуӕттӕн ӕххуыс кӕнынц ног кусӕнгӕрзтӕ самал кӕнынӕн. Промышленности райрӕзтӕн субсидитӕ ӕртӕ азмӕ баисты миллиарды рдӕг. Ӕрмӕст фӕстаг азты скуыстой Ирнстоун ӕмӕ Кристалл заводтӕ. Экспертты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы къабазы Ирыстонӕн хорз гӕнӕнтӕ ис. Для меня самое важное одно. Был период, когда заводы гудели. Сегодня это первый восстановленный завод в России. Да, не в том объеме, как я уже говорил, но важно одно, что это первый восстановленный завод. Стыр ргом здӕхт цӕуы ахуырады къабазмӕ дӕр. Дыууӕ азмӕ республикӕйы сарӕзтой фараст нырыккон скъолайы. Фидӕны ма саразынвӕнд кӕнынц ӕртӕ. Бындуронӕй сцалцӕг кодтой 66 скъолайы. 2025 азы кӕронмӕ ма сног кӕндзысты ноджы фӕндзай иу. Байгом кодтой сывӕллӕтты дӕс ног рӕвдауӕндоны. Уӕлӕмхасӕн ахуырад ӕххӕссыд сывӕллӕтты 80 процентыл. Кусынц спортивон клубтӕ, театртӕ, рӕзты тӕлмытӕ, педагогон, медицинон ӕмӕ кадетон кълӕстӕ. 2025 азы Сергей Меняйло бабар кодта ахуыргӕнджытӕн мызд фидыны системӕ рацаразын. Уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ снысан кодтой ӕнӕрлӕугӕ стажы, урокты ӕддӕ куысты фӕдыл ӕмӕ ахуыргӕнӕг-методисттӕн. Фыццӕгӕм сентябрӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон педагогтӕ исын райдыдтой фыццаг аз мыздмӕ 70% уӕлӕвӕрд фӕрӕзтӕ. Куысты дыккаг аз та 5%. Ацы аз республикӕйы скъолаты Фыццаг хатт райсдзысты гранттӕ 60 милуан сомӕн, схардз сӕ кӕндзысты 60 хуыздӕр скъолаты ахуыргӕнджытӕн. Хорошо сработало ваше поручение по капитальному ремонту школ. И, в принципе, мы сегодня в десятке по объему ремонта. Вот сейчас в республике мы разработали программу капитального ремонта дошкольных учреждений. Почему? Потому что специфика республики, что у нас есть малокомплектные в селах детские сады, и их надо содержать, они теплые. Поэтому, если помощь такая будет, все, мы сделаем. Говорим по всем этим вопросам отдельно. Да. Ӕнтыстджынӕй рӕзы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕ 2000 фыццӕгӕм азы сарӕзтой дыууӕ амбулаторийы Къостайы хъӕуы ӕмӕ Хуымӕллӕджы, дыууӕ фелсырон-акушерон пункты Рамоново ӕмӕ Мацутӕйы. Бындуронӕй сцалцӕг кодтой Дзуарыхъӕу, Црау, Сырхдыгур ӕмӕ Джызӕл амбулаторитӕ. Поликлиникӕйы хайӕдтӕ Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районты самал кодтой дӕс бынаты ивгӕ медицинон комплексы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн ӕххуысӕн. 2002 дыккӕгӕм азы ног амбулатори фӕзынд Хъарман-Сындзыхъӕуы, фелсырон-акушерон пункт та Бехъаны. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ амбулатори байгом Луковская станицӕйы, Цаликовойы ФАП, поликлиникӕйы хайад та Кировы районы центрон рынчындоны. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом кодтой горӕтгӕрон районы бынӕттон поликлиникӕ. Сменӕмӕ дзы лӕггад кӕнынц 600 адӕймагӕн. Ивгъуыд аз та амбулатори сарӕзтой Предгорное хъӕуы, базылдысты Сырх Ходы ФАП-мӕ. Ӕртӕ амбулаторийы Ногир, Виноградное ӕмӕ Притеречное поселочы. Рахизфарсы районы центрон поликлиникӕйы райдыдта бындурон цалцӕг. Фӕхъӕздыгдӕр кӕндзысты материалон-техникон бындур, Уыимӕ ахадгӕ медтехникӕ дӕр. Районы ма хӕрзӕрӕджы байгом кодтой тагъд ӕххуысы станцӕ. Раздӕры уавӕртӕ уыдысты тынг уӕззау уавӕртӕ, тынг къуындӕг уавӕртӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ нын кӕй скодтой, уымӕй стӕм тынг зӕрдиаг ӕмӕ зӕрдӕрухс. Ӕмӕ стыр бузныг уӕд ӕппӕтӕн дӕр, чи бацархайдта, уыцы ног уавӕртыл, уыдонӕн стыр бузныг уӕд. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг ӕгас бӕстӕйӕн ахсджиаг темӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци. Ныр дыууӕ азы Запорожьейы рдыгӕй зӕххытӕ хъахъхъӕнынц бархионты батальонтӕ Алания ӕмӕ Шторм Осетия-йы ӕфсӕддонтӕ. Сӕ ӕхсардзинад, удуӕлдайдзинад сын фӕнысан кодта президент Владимир Путин дӕр. Батальонтӕ дыууӕ азы размӕ снысан кодтой Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Сӕргълӕууӕг арӕх вӕййы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты, зоны алы фарстайы тыххӕй дӕр, сӕ аиуварс кӕнынмӕ алкӕддӕр ӕххуыс кӕны. Цы бынӕттӕ суӕгъд кодтой, уыдоны цӕрджытӕн республикӕ арвыста 2000 тоннӕйы гуманитарон уӕз. Цӕгат Ирыстон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фыццаг бонтӕй узӕлы ӕфсӕддонтыл ӕмӕ сӕ бинонтыл. Ивгъуыд аз паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ филиалы баххуыс кодтой 1500 адӕймагӕн. Огромная благодарность вот тому человеку, кто создал вот это фонд и всей команде. Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй 2000 фыццӕгӕм азы райхӕлдтой Дзӕуджыхъӕуы центрон парчы бирӕуӕладзыгон арӕзтад. Йӕ алыварс фӕзуат ын саив кӕнынвӕнд кӕнынц. Къӕпхӕнгай иуварс кӕнынц хӕдзарылхӕнгӕйӕ сайды чи бацыд, уыдоны фарстатӕ дӕр. Ацы аз эксплуатацийы ратдзысты Тогойы-фырты номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Курская ӕмӕ Владикавказская уынгты хӕдзӕртты арӕзтады архайджытӕн та бафиддзысты компенсаци. Иу ахсджиаг цау ма Сергей Меняйлойы архайды фӕрцы раздӕры завод Электроцинк-ы территори сси республикӕйы исбон 144 сомӕй. На нем потенциально уже рассматриваются 8 инвесторов или, как мы говорим, резидентов. После того мы сейчас рассматриваем преференции, которые можем дать. Площадка промышленная будет развиваться как, значит, промышленная площадка. Значит, УГМК клинкер вывозит и будет вывозить дальше те обязательства, которые на себя взяли за это им. То есть, огромное спасибо, и они это делают. Цӕгат Ирыстон дарддӕр хӕссы Цӕгат Кавказы культурӕйы центры кадджын ном. Ивгъуыд аз Дзӕуджыхъӕуы историон хайы байгом кодтой зындгонд театралон режиссер Евгений Вахтанговы хӕдзар. Ура! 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 Ныртӕккӕ ацы бынат регионы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн у уарзон, рӕзынц Уӕрӕсейы раззагдӕр культурон организациты филиалтӕ, Мариинаг театр ӕмӕ Пушкины музей, сног кодтой Комсомолец кинотеатры бӕстыхай. Ӕртӕ азмӕ республикӕйы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, фӕлӕ сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй ног ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнын ӕппынӕдзух хъӕуы. Закончилось вот сегодня, да, на сегодняшний момент, за этот год, закончилось время, когда мы все органы власти в Осетии сидели и говорили, нам ничего не надо, у нас все хорошо. Закончилось. Нам надо. Уазиты Залина, Томайты Алана, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйлой разамындӕй ацыд Иугонд Уӕрӕсе регионалон политикон советы президиумы ӕмбырд. Сентябры ацӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырдмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕ. Иугонд Уӕрӕсе рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны мадзӕлттӕ ацӕудзысты ӕппӕт ӕвзарӕн кампаниты. Курдиӕттӕ исыны къӕпхӕн райдыдта. Ацы аз процедурӕйы уӕлахиздзаутӕ хъуамӕ райсой партийы уӕнгтӕ ӕмӕ фарсхӕцджыты статус. Сергей Меняйло уӕлдай ӕргом аздӕхта партийы проект «Политстарт-мӕ». Йӕ фӕлгӕты фыццаг хатт кандидат чи ссис, уыдон ацӕудзысты ӕмбӕлгӕ ахуыртӕм. Сӕргълӕууӕг фӕсидт партийы архайджытӕм, цӕмӕй компанимӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты ӕмӕ ветеранты ргом раздахой. Уыдонӕн фӕрогдӕр кӕндзысты гӕххӕттытӕ бадӕттыны процедурӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны социалон райрӕзты паддзахадон программӕйӕн радих кӕндзысты 5,25 миллиард сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕм, карджын адӕм ӕмӕ инвалидтӕм. Ӕххуысы фӕрӕз хъуамӕ исой афоныл ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дзанайты Барис фӕллойы министрадӕн бабар кодта ӕппӕт фарстатӕм лӕмбынӕгӕй кӕсын. 230 милуан сомы снысан кодтой социалон контракттӕн. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй механизм хорз ӕххуыс у хи хъуыддаг байгом кӕнынӕн ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Дзуапдӕттӕг министр Айдарты Алина куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цӕфтимӕ ӕртӕ архайӕджы сифтонг кодтой дӕргъвӕтин ӕххуысы мадзӕлттӕй. Карджын ӕмӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн ӕххуысы системӕ регионы ӕххӕст кӕнынц ивгъуыд азӕй. Уыцы хӕрдзтӕн Уӕрӕсейы фӕллойы министрад уӕлӕмхасӕн радих кодта дыууын милуан сомы. Ацы аз ма фӕкӕсдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы 70 архайӕгмӕ. Ныхас ма цыд культурӕйыл дӕр. Дикарайы сарӕзтой райрӕзты центр. Дзанайты Барис бабар кодта, цӕмӕй йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг байгом кӕной. Уыимӕ ма социалон ахсджиаг объектты анализ скӕнын. Фӕстӕ дзӕгъӕллӕуд хъуамӕ ма кӕной, дарддӕр цӕуы транспортон инфраструктурӕйы модернизаци дӕр. Ацы аз фӕндӕгты арӕзтад бындурон цалцӕг ӕмӕ рацарӕзтӕн радих кӕндзысты 6 миллиарды. По поручению главы республики Сергея Ивановича Меняйло активно проводим работу по увеличению доходов. Так, по результатам первого квартала мы дополнительно получили 260 миллионов рублей, которые направим на выполнение ключевых социальных задач. Руководителям органов исполнительной власти и главам ОМС необходимо продолжить эту динамику и обеспечить привлечение дополнительного финансирования. Республикӕйы дондӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн куыстуат куры цӕрджытӕй, цӕмӕй лӕггӕдтӕн фидгӕйӕ лӕмбынӕгдӕр уой. Арӕх цӕрджытӕ Сбербанк уӕлӕфтуаны равзарынц муниципалон унитарон куыстуат Владсток. Афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ацӕуынц ӕндӕр организацимӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон февралӕй фӕстӕмӕ Фӕстӕмӕ уазал донӕй ифтонг кӕны ӕрмӕст республикӕйы дондӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн куыстуат. Цӕрджытӕ ку фӕфидынц, уӕд хъуамӕ лӕмбынӕг кӕсой, кӕдӕм фидынц ӕхца, уымӕн ма сидын адӕммӕ, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр уой. Уымӕн ма се хцатӕ ӕндӕр ранмӕ дӕр ацӕуынц. Нӕ редакцимӕ ӕххуысы фӕдыл фӕсидтысты Беслӕны бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй иу цӕрджытӕ. Ныр 10 азы сӕ цӕрӕнбынаты цар тӕдзы. Дыууӕ азы размӕ республикӕйы цы тыхджын дымгӕ ӕрцыд, уый фӕстӕ та уавӕр ноджы февзӕрдӕр. Цӕрджытӕ ӕххуысы фӕдыл фыстой дзуапдӕттӕг ведомствотӕм, фӕлӕ сӕ уавӕр нӕма фӕхуыздӕр. Бынатмӕ хъуыддаг раиртасыны фӕдыл ацыд не сфӕлдыстадон къорд. Уӕхӕдӕг уынут, алы аз дӕр афтӕ вӕййы, алы аз дӕр. Нырма цы кӕнӕм, не мбарӕм. Томайты Шамил куыд радзырдта, афтӕмӕй къул ӕппынӕдзух хъӕуы цалцӕг кӕнын. Хӕдзары сӕр кӕй тӕдзы, уый аххосӕй чысыл къӕвдайы рӕстӕг дӕр фатер донӕй байдзаг вӕййы. Не можем сделать ремонт, не можем. Там обои заделаем, а он опять чернеет, потому что стена-то вон какая. Ӕвзӕртӕ, фомӕлӕ адӕммӕ хъуына, ахӕм уавӕрты адӕм цӕрынц ныр афӕдзгӕйттӕ. Сӕ цардыл сӕрмагонд ӕрмӕг ивӕзт кӕмӕн ис, уыдоны уавӕр гыццыл хуыздӕр у. Иннӕтӕн та царӕй ӕппынӕдзух цары сӕрсты згъӕлӕнтӕ кӕлынц. Ивгӕ кӕнӕм. Уый тыххӕй ма уый нал баныхасдзынӕ, уый нал баныхасдзӕни. Мӕ та чо, балхы, мӕ та баив. Алы аз дӕр афтӕ. Кӕй фӕнды уӕле уыцы плесени, кӕй фӕнды цӕрын, никӕй. Рубероид дӕр уавӕр фӕивынӕн нӕ баххуыс. Ацы хӕдзары сӕр ахӕм хуызы ныр 10 азы ис. Ӕвзӕрырдӕм ма йыл сахадыдта дыууӕ азы размӕ цы тыхджын дымгӕ ӕрцыд, уый. Ӕххуысы фӕдыл курдиӕттӕ цӕрджытӕ фыстой районы администрацимӕ. Дзуапп райстой, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хӕдзар бындурон цалцӕджы фӕдыл рады лӕууы 2027 азы. Уӕд цӕрджытӕ фӕсидтысты прокуратурӕмӕ. Уый дӕр мын афтӕ загъта прокурор. Капиталийы ремонттӕм, дам, кӕд нӕ фидуд, уӕд, дам, афтӕ тагъд нӕ сараздзысты. Зын уый размӕ тынг дымгӕ уыди, их фӕхоста, райдта тӕдзын тынг. Уӕд, дам, уый ӕндӕр хабар у. Фӕхабар кӕндзыстӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ администрациимӕ аныхас кӕндзыстӕм. Мын уӕ хабар хъуамӕ саразӕм. Бер мын писмоты прокуратурӕйы дзуапп радтой мӕ зон, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Фӕлӕ уый дӕр хатдзӕгтӕ нӕ радта Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Куыдзаты Сослан нын куыд радзырдта, афтӕмӕй цӕрджытӕ бындурон цалцӕгӕн фиддонтӕ нӕ фидынц. Лӕггӕдтӕн фидынц сӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕ дӕсӕм хай проценты. Также было обращение данных жильцов и управляющей компании, чтобы мы включили их в первоочередный список ремонта данного многоквартирного дома. Ну, с этим обращением мы обратились сами в фонд капремонта регионального оператора. Написали письмо, но в данный момент сейчас пока ответ не получили от них. Ждем ответ. Данное письмо было направлено в октябре. Ну, также планируем написать, продублировать данное обращение и на днях его продублируем. Администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хӕдзар цалцӕггӕнинаг ӕнӕмӕнг у, фӕлӕ цӕмӕй куыстытӕ райдайой, уый тыххӕй хъуамӕ сӕ фиддонты бӕрц хъуамӕ ӕппынкъаддӕр уа 80%. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Героикон зарджыты кад раздахын, уый у «Детям детей», зӕгъгӕ, проекты сӕйраг нысан. Ӕрӕджыйӕ куыст райдыдта Октябрьскӕйы. Ӕртӕ боны дӕргъы цӕрджытӕн араздзысты презентацитимӕ лекцитӕ, республикӕйы культурӕ ӕмӕ аивады раззагдӕр специалисттӕй та дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕсивӕдӕн фӕхай кӕндзысты Дзанайты Ольгӕ, Хъӕцмӕзты Владимир, Къӕбойты Николай. Афтӕ кӕстӕрты цӕттӕ кӕнынц зарӕджы егъау фестивальмӕ. Ацӕудзӕн декабрь ӕмӕ ӕмӕ ахӕсдзӕн ӕппӕт горӕтгӕрон районыл. Мадзал хуыздӕр разынд грантон ӕркаст ӕмӕ арӕзт цӕуы культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй. Абон махӕн нӕ скъолайы у стыр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт ӕвӕрӕм ахӕм стыр проект. Ермӕты ахӕм проекттӕ никуыма кодтам. Нӕ директор Эльвира Тамерлановнайы хъуыдымӕ гӕсгӕ абон уыдзӕни бӕрӕгбон. Вазыгджын у уый тыххӕй, ӕмӕ сывӕллӕттӕ зардзысты ирон ӕвзагыл. Уый у тӕккӕ тынг ахсджиаг. Ахӕм проекттӕ арӕхдӕр куы цӕуой Ирыстоны, уӕд уыдзӕни тынг хорз. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.